Inu mukule, ife tichepe, Yehova Mulungu wa makamu akumwamba. Dzionetsereni nokha ukulu wanu ndi kupambana kwanu, popeza oyipayo alibe gawo lina lililonse pakati pa anthu anu. Mulungu, dzina lanu likuyipitsidwa chifukwa cha anthu wamba amene sakudziwani ukulu ndi kuopsa kwanu. Ndikafune ndikatukulire m'dzanja lanu, Yehova, Professor Arthur Peter Mutharika, amene anthu akumunena zinthu zachipongwe zamwano. Makamaka ndikabwere kwa amene akudzitcha kuti ndi Mr. Bula, amene wakhala akubweretsa mtembo kuno ku Malawi wa thupi la Professor Arthur Peter Mutharika, koma sizikutheka. Mulungu, kachite 9 Bula monga inu mufunira. Munthu ochititsa manyazi mu dziko lathu. Mulungu, Satana ndi wolephera kwake ndi kuba, kupha komanso kuwononga. Sindikukhulupirira kuti mdziko lapansi mungakhale munthu wamkulu wa nzeru zake, wa ana ake, wa banja lake, kumayankhula zinthu zopusa ngati zimene amayankhula Bula. Lerotu Mulungu mwachititsa manyazi anthu oyipa onse, kuphatikizapo Bula, kuti Professor Arthur Peter Mutharika mwamuyendetsa pa kapeti yekha, atangotsika ndege yekha pa Bakili Muluzi International Airport mu mzinda wa Blantyre, atatsimikiza Bula 2 days yomweyi kuti no, Professor sakubweranso dziko la Malawi. Sizili bwino. Koma Mulungu, zisamagwedeze wina aliyense mdziko la Malawi, chifukwa chilungamo anthu amachidziwa. Ife tikayankhula ngati anthu anu, anthu amakhulupirira, anthu mitima imatsika pansi. Nditanena dzana kuti dzulo mukubwera inuyo, mwabweradi. Yehova Mulungu, mwaonetsa chipambano chanu ku dziko la Malawi kuti Professor ngati mtsogoleri wa dziko la Malawi wabweradi, anthu adakamuona ndi maso. Ndikufuna ndikanene izi lero pa 16 September: anthu onse amene akuyankhula zachipongwe tsopano mowirikiza, boma liyambe kuchitapo kanthu. Tikamati boma lionetse kuti ndi boma losanyengera zinthu zopusa, ndikunena izi si nkhani yomwe wika wina ukangodzuka manthongo ako ali m'maso, chipwenene chili kuno, sunatsuke mkamwa, chifungo chili tho, nkumayankhula nkhani ya president wa dziko la Malawi. Adakulakwirani chani Professor Arthur Peter Mutharika? Mwandikwiyitsa kwambiri abula, wandikwiyitsa kwambiri. Mati kamahamba mahamba kamahambe, mwana wang'ono kwambiri. Mpaka na lero mmutu mwangamu ndikulephera kupeza yankho lenileni. Baibulo limanena kuti lemekeza atate ako ndi mayi ako kuti masiku ako achuluke dziko limene Yehova Mulungu wako akupatsa iwe. Buku la Exodus chapter 20 limatiuza zimenezo. So mwana amene uja, Professor Arthur Peter Mutharika, akhoza kukhala agogo ake, osatinso bambo ake koma agogo ake, amene akuwapereka, kuwapatsa ulemu wonse, si mwana woti mkamwa mwake kapena mmutu mwake, munzeru zake, angamayankhule nkhani zopusa ngati zimenezi akuyankhulira mtsogoleri wa dziko. Aa, kaya ndi swagger, kaya ndi chani, ndiye tikunena kuti zimenezo zithe mdziko muno. Ine ndimaona ngati makolo a mwana uja afufuzidwe. Ndikuti ndikusowa nazo mtendere, mumve mwanga, ndikusowa nazo mtendere kwambiri. Ndimaona ngati makolo a mwana uja afufuzidwe, tiyafufuze kuti kodi mwana wawo adamulera bwanji? Akumakhala ngati mwana uja ndi wanzeru, wochuluka nzeru kwambiri, mwina kuposanso makolo ake. Dzulo ndimamvera ka video kena kake, amacheza ndi munthu wina wake, ndi akuti iye, ine sinayankhule kuti Professor Mutharika asiye kuyenda ndi mahule, koma ndimanati Professor, ndimamulangiza Professor Mutharika kuti auze achinyamata kuti achinyamata asiye kuchita uhule. Kukhala ngati afuna azipusisa anthu akulu anzeru zawo ngati ikoko ndi kanzeru koposa wina aliyense mdziko lapansi. Mafuna ndiyankhule izi kwa makolo a mwana, mukhale naye pansi Mahambe. Otherwise ndikuyankhula mawuwa osati mwachikondi, koma ndikuyankhula mawuwa mokwiya. Mundimvetse kwambiri makolo a Mahambe, mwana wanu wachepa kwambiri, wachepetsetsa kwambiri. Mulungu akhoza kumutenga mwansanga. Ndikuyankha mawu awa mobwereza kunena kuti Baibulo limene ati lemekeza atate ako ndi mayi ako. Ngati Baibulo likunena kuti lemekeza atate ako ndi mayi ako, kuli bwanji gogo wako akuyenera kulandira ulemu wa mtundu wanji? Komanso zicho zochokera mkamwa mwa mwana amene ujayi zikubweretsa impact yanji ku dziko, makamaka kwa ana anzake? Ineyo zinandikhudza kwambiri. Mr. Bula, inuyo nifake anthu mutabwera ku Malawi kuno, azibale anu anakuthamangitsani ndikugulitsanso malo anu. Sinu munthu wofunikira kukhala mdziko la Malawi. Inu tabakhalani koyendako, muzianamiza anthu koyendako kuti munabwera kuno ku Malawi mwathamangitsidwa, ndipo muzinama kuti Professor Arthur Peter Mutharika sali bwino health wise yake moti sakhalanso ndi moyo. Ndikuyankhula izi lero pa 16 September. Mwakhala mukulengeza maliro a Professor Arthur Peter Mutharika kowirikiza kwambiri. Ma VN anu timawatsata kwambiri. Ulendo wina anzanu azalengeza maliro a inuyo komweko, ndi maliro anu sazabwera kuno fa oti awalipirire abwere kuno sazakwanitsa, sazapezekanso. Inuyo mudzatayidwa ngati galu wachiwewe. Ndayankhula mawu awa, no reverse. Mesa inu mumanena kuti mawu anu mukayankhula Mulungu ndi amene akukutumani? I think Mulungu wake samene analenga kumwamba ndi dziko lapansi, amene analenga ineyo ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndi Amalawi ena onse kupatula inuyo. Inuyo muli ndi Mulungu wanu amene mumamudziwa inuyo, kaya amakhala mu mphika, kaya mu mtsuko, kaya ni mthumba lanu, kaya mumayenda naye mthupi lanulo. Ameneyo mumuuze kuti ukumandilakwitsa Mulungu wanga. Fa mutakhala inuyo mulengedwa ndi Mulungu amene analenga wina aliyense pa dziko lapansi wamoyo, munthu wamkulu ngati inuyo, wa ana ake, wa banja, voice andimamvika kuti ndinu munthu woti munthu munakwatirapo, kaya banja linatha mwina chifukwa cha uchitsiru wanuwo, mukadangozisiya. Musamanamizire kutchula dzina la Mulungu. Mulunguyo akuchotserani masiku a moyo wanu okhala pa dziko lapansi, chifukwa mamunamizira kwambiri nkumati Mulungu wakutumani ngati prophet kuti muziyankhula za Professor Arthur Peter Mutharika. Amalawi nonse musangalale ichi kuti mtsogoleri wa dziko la Malawi Professor Arthur Peter Mutharika mkulukuta moyo wagona mu mzinda wa Blantyre, ali bwino kwambiri, wayendera perete mmene anayendera popita South Africa, zonso watsika ndege yekha popanda kumugwirizira, kuyenderanso perete. Mulungu akalemekezeke mulero ndi kunthawi zonka muyaya. Boma ilili anthu akulitengera chepsa, Chichewa china akulitengera kumtoso ngati maliro agalo. Ayambe kulandira sono zilango anthu opusa ngati amenewa, chifukwa kumeneko ndi kupusa, sikuchenjera kumayankhula zinthu zofuna kukhumudwitsa dziko. Tikakuyikani profesayo adakali chonchobe. Anzanunso mbuyomu ankayankhula zopusa ngati zimenezo, kulibe. Mulungu adalitse Malawi. Muli bwanji Amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli? VN yanga lero ndayiyamba modabwitsa kwambiri. Ambiri mwadzidzimuka kuti Pastor Shumba mumayamba ndi kuthokoza Mulungu. Ngati mwamvetsera, ndathokoza kale Mulungu, ndamukweza kuti Mulungu ife tichepe, iye akule. Chifukwa zochita za Mulungu nthawi zonse sizimakhala zofanana. Mulungu alibe chizolowezi, Amalawi, koma tatiyeni tikamulemekeze chifukwa titadzukanso ndi moyo mu tsiku la lero. Tikampasa ulemu waukulu nthawi zonse Mulungu. Tikamakhala pa dziko lino lapansi, tizidziwa kuti popanda Mulungu kunalibe ine, kopanda Mulungu kunalibe china chilichonse. And kukadakhala chani? Yankho simulipeza. And kunali chani? Yankho simulipeza. So tiyeni tidziopa kwambiri osaoneka ndi masoyo, amene timangoona zochitika zake. Nthawi zonse ndimakulimbikitsani kumupembedza Mulungu, kumuthokoza Mulungu. Mukangodzuka, pempherani, osati mukapemphera mokuwa ndiye Mulungu, aa. Baibulo limanena bwino mu buku la Mateyo chapter 6, Mulungu amamva zomwe muzisowa musanayambe kumpempha, amakhala wadziwa kale. Ndiye there's no way kukakuwa elele Mulungu, uh-uh. Olo cha mumtima. Baibulo limanena kuti lowa mchipinda chako, nutseke, nupemphe, Atate wako ali mseri amamva zimene ukupempha. So mukapempha cha mumtima, mwapemphera. Mukapempha chokweza, mwapemphera. Mmene mungachimvere mkati mwanu kuti nditere, koma Mulungu amamva. Samamva chifukwa kuti wabwereza bwereza mawuwo kapena chifukwa kuti wakuwa kwambiri, aa. Mulungu amamva. Mawu oti amamvawo kapena kuti amadziwa musanayambe kumpempha iye ndi odabwitsa kwambiri, ngodabwitsa kwambiri. Mwagwiritse ntchito pamene mukudzuka kuyamba kumpembedza iye, amakhala wadziwa kale nthawi imene mudzuke, chimene mufuna muyankhule, ndiye iye ndi odziwa. Zotero mumwalira, iye wadziwa kale. Zotero mugwira ntchito yabwino, iye wadziwa kale. Zotero mupeza ndalama, zotero mutaya ndalama, iye wadziwa kale. Mapulani ake, mapulogalamu ake zimakhala zilipo kale. Choncho amene tikuyenera tizimpembedza nthawi zonse kuti nyengo zina tizidutsamo azitipewetsa. Mdziko lapansi timakhala ndi adani osiyanasiyana ochuluka, ena otifunira zoyipa mu nthawi yomweyo, koma Mulungu anatibisira mawa, because we never know what comes tomorrow. Had it been that we know what comes tomorrow, mwina tikadasintha zochita zathu ndi kuyendanso mu direction yoyenerera, kapenanso kusintha njira imene tikanatha kudutsa, kuti tikudziwa kumene kumapita, tikupitako tikakumana ndi zowawa zanji. Ambuye akakudalitseni kwambiri nonse amene mmakhala ndi chidwi kwambiri kumvetsa ma VN anga. Sindimayankhula zinthu zachimodzimodzi, aa. Kulemekeza, ukulu, mphamvu, kutamanda zikakhale mwa inu usiku ndi usana. Inde, ngakhale zitamatero, koma nthawi zina mukhoza kukumana ndi zowawa mu moyo mwanu zimene zili mu grafu yake ya Mulungu. Azakutetezerani, mudzapambana, mudzadutsa, mudzapyola, chifukwa choti iyeyo ali mwa inu, inunso muli mwa iye nthawi zonse. Chaka chikupita ichi, chaka cha Krismasi cha Disembala cha 2025 chikutsetsereka, chikupita, tikuchikwangula. Tiyeni tizilingalire pamaso pa Mulungu wathu, tiziyerekeze kuti kodi tikadakhala titachita zabwino mu nyengo yonseyi pofika lero tikadatani? Tingoziyerekeza, tikadachita zotani? Mulungu akadatitani? Kuti tayenda munzira monse kuyambira January, February, March, April, May, June, July mpaka tafika pano December, tampangira chani Mulungu wathu chomulemekeza nacho, chomutamanda nacho ndi chani choposa chitonzo, choposa kumunyoza ngati Mulungu kulibe? Amalawi, ni nthawi yoti tikalingalire mozama. Kupeza munthu womakuwuzani, womakuphunzitsani, womakutetezani nchinthu chofunikira kwambiri. Mu tsiku la lero ndifuna ndikapempherere mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika, ndikapemphererenso nduna zaboma zonse zimene zikugwira ntchito usiku ndi usana, komanso kuonjezerapo wamkulu wa nkhondo mdziko muno, Army Commander Mr. Jaff, komanso nduna yake olemekezeka Chimwemwe Chipungu, ndi nduna zonse zimene zikugwira ntchito hand in hand kusamalira miyoyo ya Malawi ndi kutetezera ndi kuyifunira zabwino. Pamene tikutsendera mu chaka, ndimati mtera Malawi, tiye tipembedzerane wina ndi mnzake, tipemphererane wina ndi mnzake, tifunane mafuno abwino wina ndi mnzake. Mayi Navicha muli bwanji? Bwana Mukhito muli bwanji? Bwana Chisale muli bwanji? Bwana Chipungu muli bwanji? Ndikufuna muzindimvetsera chimene ndikufotokoza. Bwana Chigona, Honorable Minister, muli bwanji? Bwana Muhango muli bwanji? Bwana Mwanamveka muli bwa? Honorable Mchacha muli bwanji? Achimwene anga. Bwana Namalomba muli bwa? Bwana Phiri muli bwanji? Minister of Local Government muli bwanji kumeneko? Mayi Gladys Ganda muli bwanji? Ndimalizira kulikulu. Muli bwanji olemekezeka? Mayi Jane Ansah muli bwanji olemekezeka? Bwana Enoch Kanzingeni Chihana muli bwanji kumeneko? Mike Namakhwa ku Botswana kuli bwa? Stonic mwana wa Mchiwi uli bwa? Nonse amene ndikukutchulani mumve mkati mwanu kuti ndi zimene Mulungu wakonza kuti ndikutchuleni. Sindinalotepo kuti ndikadzuka lero nditchula mayina anu. Honorable Gangata muli bwanji? Mayi Nachuma muli bwanji ku Luchenza? Mr. Mulotha muli bwa? Meya wa mzinda wa Blantyre Jomo muli bwanji? Achimwene anga Sharifu Mponda muli bwanji? Mayi Muleme muli bwanji kumachinga? Ndikufuna ndikatukulire mdzanja achemwali anu ku Blantyre ku Chigumula amene sakupeza bwino. Ndifuna ndikasiye m'manja mwa Mulungu kuti Dzanja la Mulungu likakhudze modabwitsa pamene tikutsetsereka kumapeto kwa chakachi, kuti zimene anthu akuyembekezera akaone chozizwa kuti Mulungu wathu ndi Mulungu wamoyo, wazatheka bwanji. Agwirenso miyendo yanu kuti mukwanitsenso kuyenda nokha. Mayi Muleme, Bwana Francis Mphepo, muli bwa? Ndikamatchula nyonche mayina a anthu, muzimva kuti mkati mwanga ndikumva kuyankhulika. Honorable Jape Muhango, muli bwa? Honorable Christopher Zomera Ngwira, muli bwanji? My brother Kashololo, muli bwa? Haya, ife mutsawa zimene Mulungu akundiyankhula. Bwana Chaponda, muli bwanji? Twinka, my brother, muli bwa ku Blantyre? Don't worry, God is wonderful. Mulungu ndiwodabwitsatu. Muli bwanji adadi? Mulungu azikudalitsani nthawi zonse. Muli bwanji amama Mai Gertrude Mutharika? Mulungu akusamalireni, akutetezereni mu china chilichonse. Bale wanga Taurai, how are you? Blantyre. Taurai Lilongwe, uli bwa? Tadikira, my brother, how are you? Alex Masauku, uli bwa? Honorable Paul Maulidi, muli bwanji? Ndimaya kunyumba kwanu. Nanga amayi ali bwanji apongozanu ku Blantyre? Muli bwanji? Ndikuperekatu moni, mumumve moniyo kuti si moni wamba. Mkati mwanumo muzimva kuzunguzika kuti what is happening to Pastor Shumba today? My worship Apostle Khoviwa, good morning. Oh. Lero VN yanga ndiyodabwitsa kwambiri. I don't know what is happening. Even to me, I wonder what is happening. Bishop Ntuwa, muli bwa? Bishop Kachenje, muli bwa? Ndikamalizire ku industry kwanga. Muli bwanji? A game changer, Mr. Mangochi, comrade, comrade, comrade Ntanyiwa, muli bwa South Africa? Bon Kalindo, my brother, good morning. Muli bwanji? Mai Lilian, muli bwanji aphunzitsi kudedza uko? Professor Kinka, muli bwa? Bwana Hamza, muli bwa? Ambuye akakuyendereni nonse amene ndakutchulani tsiku lino kummawa. Ndikatukulire dzanja la Yehova mayi anga, ndi dzanja lawo, dzanja la Mulungu likawakhudze mayi anga mwapaderadera, ana anga onse. Lero Mulungu akufuna kuchita chozizwa pa moyo wa wina wake. Ndikumamva zimenezo mkati mwanga. Mundivomereza by the end of the day kuti Mulungu akufuna kuchita chozizwa pa moyo wa wina wake. Tiye ndikachipemphere chimenechi mu mphamvu ndi mu dzina lanu, ndikatukulire mdzanja makamaka dziko la Malawi, kuti Mulungu atibweretsere mvula yabwino kwambiri imene yayambiramo, isakhalenso ndi zina zotchinga zopingapinga zokhumudwitsa ngati m'mbuyomo. Amalawi tikolole modabwitsa mu mphamvu ndi mu dzina lanu. Ndapempha izi, ndikafunire zabwino Mpungwepungwe Channel imene imatipasira mapulogalamu onse mwa ndondomeko popandapo dipo lina lililonse. Ambuye akudalitseni mu mphamvu ndi mu dzina lanu. Ndapempha izi lero ndi ku nthawi zonka muyaya. Amen.